chỉ bảy vết ule với chú Sangha Rawh mình xem mà ibol lâu mà motor te chú hẹn te hiền ni Amasabera chuan achomia puiber sangha ani anga hemi atan hian ke chuan kampachi sangha kamanga adota chuan tomato ani anga tomato hi sinte te a chansom tur ani adota chuan purun sen ani vele a purun sen po hi sinte te a chansoma tomato chansom sa nen khan chofin tur ani adot le atan chuan sap sa kanti mai butter ani vele anga chu Mizo chuan hakherna toothpick chu fish sauce in achun zamanga atop beratan olive oil ani ang olive oil du zong zong ang hantheya ma se ke chuan extra virgin olive oil del ken kamanga because I'm a virgin ti chuan heng te hi ithil mamo ho te chu anni ama sa beratan sangha chu akuchung pai chuakin asam khui te po thian faila chumi hnuwa tuin fai takin sildonia ka sangha man hi phulhip nei lo ani a phulhip nei sangha imang ani chuan fai takin ithian don nia sangha pang parvel hi chu pai angai shan lova achan chu he video hi en zelani chuan nakina ihu anga ama ero chu sangha pang lelam hi hun thum vela izai kak anga hetia ang deuh hian tomato le purun sen ichan sina khan fish sauce le ludla cho finang che tomato le purun sen chau lo po hi tania pa khor ron hui ti vel po imang thei ti chuan sanghapum izai kak chunga khan ithunanga iro laya aron buak chhualo nan hakherna in ichil phuidon nia thirbel luma butter kha chuang tuila chuta olive oil tlem ile lutanga fish sauce po tamlo ile lut bakdon nia butter olive oil le fish sauce ichun fin chu isangha chuan chung lutla chuan ikutin sangha chu uluk takin ichul hiau hiawanga nichina apangti izai kaklaya te khan uluk takin ichul don nia ti chuan isangha chu ro thei ani ta a ut lo nan mei al na em lafa iro anga apang le lam hi minidriat ve vel iro don nia ivil chungin du chuan selfie te po alak thei renga poi reng lavani iro min hu chuan hetiang ang deuh hian ron chuakanga apang parle amei te kha ipailo ni poin aro in ro ram vek don ani ti chuan hakherna ivi lu te kha ipoi chuakanga moi nai takin e turin ichap chuak to don nia ole tuna chuan Sangha Rawh chu kan lo chin to anga wow tui top no try ve don ya so there you have it grilled fish Sangha Rawh min tui over thank you